rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Selamat kitai betemu baru bala mayuh ba awak program ruai rumah panjai kitai ba YouTube kitai tu RRPK lalu Kita dipelaba aku entuka nemu nama cherita kitai ke deka ditusi ku tu lagi laban cherita tugau baru udah abis nyelai kita udah nemu diatu sapa tugau lalu sapa orang ke benama Siong ke jadi enggau anak iya Dayang Siti Pasai. Iya. Nya alai dah nemu kitai ni seduai tu sama bela ukai kitai mensia. Mensia ke bendar tadi tang uhh nyau bebali ketegal ari pengawa petara tugau tu ditemu apai enggau indai iya lebuh seduai iya ke bekereja nyelutung dalam kampung lalu mechah nyadi mensia. Nyadi orang ke lalu benama Tugau orang ke besai tinggi nurun ke Melanau di menua Mukah di Igan di Tutus uhh nya alai nya penatai Tugau tu. Tugau tu agi bisi kelai agi tinggal di menua nyin. Nya alai sebarang sapa uhh kita ke udah bansa menua nya. Udah kelala enggau orang dia tentu kita bisi udah tepeda ka temawai tugau tu ku orang. Tiang rumah iya agi bisi bedau kelai rumah tugau tu ba Batang Igan. Lalu menantu iya ke benama Siong nya tadi pan ukai kitai mensia iya nya anak naga. Nyadi apai iya nya tadi. Iya ke ngada ka siwang tu nitih ka cherita siwang empu iya nya menyadi bunsu sida apai keling. Nya alai iya nya turun orang panggau mereti iya tadi tang iya tu nya naga laban uhh iya tu tadi ninga Tugau tu nya nyau puas ngiga orang. Orang ke tau jadi enggau anak iya Dayang Siti Pasai nya semina orang ke ulih ngaga perau tauka bangkung ke iya dalam sehari. Sehari ngaga bangkung tadi buka enam panjai semilan chukup enggau tajuk semua. Nya alai ari nya uhh siwang tu nurun ari bukit di ulu tutus din iya nya tadi bebali nyadi mensia. uhh Nya meh penatai iya cherita tu tadi. Ok leka cherita nya laban tu kita akan ninga ka cherita siti tu ke deka ku tusi neg kita iya nya siti cherita ke udah kala da dinga kita suba tang mayuh kita nya jangka ku nya engka iya bisi enda ampit. Ninga jerita tu lebuh iya pansut ba radio suba nyalai ka sekali tu nya aku uhh datai baru laban bisi peminta ka ninga ka jerita tu ke benama Chemegi Charut Laki. Nyadi bisi aku ninga orang nyebut tu tadi bisi orang ngumbai nya Chemegi bisi orang ngumbai nya Chemagi. Tang iya nya. Sebut dua iti nya sama dah chemegi enggau chemagi. Nyadi cherita chemegi charut laki tu bisi dikarang ba uhh siti bup kena salah ingat aku. Aku enda tingat ka sapa orang ka ngarang cherita tu uhh enti aku nyau tingat ka ila ku madah kita au. Nyadi Enda sama asai sepi aku. Iya ke enggi aku tu nya uhh dambi aku ba siku orang tuai lalu iya ke nyin tadi aku udah dikarang ngagai bup nya uhh nya hari ni enda ngambi. uhh pengarang iya nya ngambi cherita iya nya tang cherita nya tadi sama ngenang siku indu ke benama Chemegi tauka Chemagi. Iya tu tadi charut, charut laki. Iya aku bedau ka madah ngan kita bekeni gaya penyarut nya enggai ke kita nyunggai ninga cherita tu neh. Ke kurang lebih semina iya pengujung cherita nya enda sama. Bekeni ku chara uhh cherita tu tadi diputus ka udah nya neh. Ok kitai bepun enggau iya ke enggi aku tu au cherita chemegi tu. Iya. Nyadi beketu ku iya. Nyadi ku jerita orang kelia chemegi tu nya anak ajan seduai lemuni. Iya nadai menyadi bukai. Ingat ke apai enggau indai iya. Apai nama Ajan indai benama Lemuni. Manah nama tu Lemuni tu. Nyadi Ajan seduai Lemuni diau begulai enggau mensia mayuh ba rumah Sumping ba menua ke dikumbai Emperan Ridan dulu menya. Ya dini alai batang menua tu nadai ga orang madah semina orang madah nya tadi Emperan Ridan. Jadi enda ingat nanya ke orang ke empu cherita tu mung aku tadi dini alai menua Emperan Ridan tu. Jalai pemanjai rumah Sumping tu bisi 20 pintu lebih pia meh. Nyadi Sumping tu menya siku ari tuai kiti Iban iya ke ukai semina iya kering berani ngetanka menua tang mega iya tu nya tadi orang ke bisi bendar penemu enggau pemintar dikena ngidupka diri. Ku orang iya tu nya tadi bisi batu lunga baut iya diberi antu gising ngagai iya. Lebuh iya ke ngalah ke antu gising tu bepekit nyumpit dalam kampung. Nya alai ketegal nya dia antu gising tu lalu nyumpah iya tajam penemu enggau bisa jaku baka lunga baut nya. Nya alai nama utai ke disebut iya nya tadi ku jerita orang nya mesti ka nitih ke iya. Pemutus penemu teku iya nya tadi enda berani nyakal mantah utai nya. Au sida iya. Bekeni kati utai sebut iya utai nya betul magang ba orang deh laban penemu iya tajam udah disumpah antu gising nya tadi. Nyadi maya tu menya menua agi jerung uhh agi kampung agi mayuh munsuh agi sabuh agi kachau agi bilau. Agi mayuh antu mayuh lulu munyi ku sida ketuai. Utai ke dikereja enda tentu tak tau salah mimit ku orang. Lebih agi nya tadi utai ke disebut kitai laban antu agi diau ba baruh dagu kitai mensia. Nya alai mimit mimit kitai nya salah kereja salah jaku dia deh kitai nya tadi deka tulih ka penusah ku orang. Nyadi siti ari penyalah ke dikereja kitai mensia iya ke tau ngujung ka kitai pedis tauka parai iya nya lebuh kitai puni. Aaa nemu tai puni kita nemu magang neh. Ne patut iya kitai anak Iban enda nemu reti aku puni tu. Au. Jadi kitai sama nemu enti kitai mensia puni ketegal ke enda negu tauka enda enchuki ku sekeda orang nyebut nya tadi. Ya. Dikangau ke orang lebuh orang nya makai tauka ngirup kini. Dia pengilap kitai ke enda negu nya tadi ngujung ka kitai tu tau pantuk ular ka. Nya pemuni deh. Sengat nyemayar sengat kala tangkap baya kini tauka kitai nya uhh tulih ka penusah bukai uhh jamah besi kini kitai pedis pia ku iya. Nyadi utai ke ngasuh kitai alit ati ditu nya iya nya kati ku sida ke nganu kitai tu tadi neh. Tau baka sida kala sida baya sida ular sida nyemayar tu. Tau ka nemu kitai puni neh. Ketegal kitai kena negu tauka kena enchuki nya tadi. Nyadi ku jerita tuai. Nah, ditu kitai limpang enda lama au ngenang pasal kitai ke puni tu tadi. Sebedau kitai berengkah ninga ka cherita chemegi baka ke ditampung orang ngagai aku tu tadi. Kitai tu ke nemu puni au minta ampun au kitai ngetu enda lama ditu ninga ka chemegi tu dulu. Uji kitai beratika ba tiap-tiap rumah enggau bilik kitai endang sigi bisi tichak enda pia. Jarang kitai kena tepeda ke tichak ba rumah kitai lebih agi lemai hari kena panchar api. Tichak tu semak endar ari kitai mensia. Sida iya endang tak sebelah tisi dinding semak kitai ke duduk semak kitai ke tinduk semak kitai ke berandau sebelah atas pemanggai ari atas kitai ke uhh diau nya tadi duduk sebelah ruai. Tak sebarang endur kitai ke diau tichak tu sigi bisi dia sida nya enda pia. Uji kita diatu kita ke diau da rumah panjai tauka ba rumah bukai kini ji perening kita ke atas ke ngagai ceiling tauka uhh sadau sebelah dinding kita nih. Bisi tichak dia. uhh Nya alai ku jerita tuai enti kitai dasuh tauka da kangau ku orang makai. Kitai lalu enda peduli lalu bejalai tauka mindah ke bukai enda negu uhh enda enchuki nya tadi. Munyi ku sekeda jaku orang ba ai bukai deh. Dia ditichak tu tadi ninga iya nemu pengawa kitai nya tadi au kena ibuh da kangau ku orang. Udah iya ninga dia iya nya tadi lalu ngiga lachau ku jerita. Lachau lalu beguai-guai ngiga bayak uhh tauka menarat. Udah nya bayak tauka menarat tu tadi lalu ngiga baya. Baya pan laban nya bansa sida iya ke pengabis besai deh. Baya nya tadi ku jerita lalu ngipa orang nya ti orang nya puni nya tadi mandi tauka nengah ai. Baka nya ku cherita tu nitih cherita tuai kelia lah. Iya ke bisi mansa mansa pendiang aku. Nya deh kebuah sida ke tuai berat rat mesan tauka ngelalau kitai. Enti kitai enggai makai tauka enggai ngirup utai iya ke diberi orang nya tadi dia kitai enda tau enda negu. Ngena jari lalu nyeput udah ake tauka udah ake ku kitai uhh sambil kitai lalu negu utai nya ya. Dikena kitai madah kediri udah negu utai nya tadi ngena jari lalu Nya baru kitai enda puni. Haa tu cherita lama cherita asal kitai Iban. Pia ko ku orang madah ka aku nya eh. Ya. Nya alai lengka ka kitai pasal nama kebuah kitai ke nemu puni nya tadi ditu kitai nikal baru ngagai cherita uhh chemegi tu. Nyadi Chemegi tu kelia ku orang lebuh iya ada deh. Sigi bajik amat iya taja pan indai iya ukai indu ka nyengala bajik. Kira ka sedang sedang orang meh indai iya nya tadi uhh lemuni nya. Pia ga apai iya ajan ukai ga lelaki ke nyengala sigat. Anak enti iya ada sigi nyabak iya enda pia ku iya. Kala kita ninga anak mit enti iya ada enda nyabak. Iya ketemu aku sigi nyabak mega iya tang bisi ku orang anak mit tu enti iya ada enda nyabak. Nadai enda nyabak anak kitai mensia tu enti ada. Nama kebuah iya? Ha nya siti ke nyuka baka cherita puni ngan tadi ke nama kebuah kitai tau puni lalu siti tu nama kebuah kitai mensia ne tau enda nyabak ka kela lebuh kitai ada. Neh nyadi. Kitai nyabak nya tadi laban nya nunjukka kitai udah nya ila lebuh ke nyau idup kediri maya kitai ke bebini belaki bisi ruang bilik dia empu kitai empu nya tadi dia kitai enda tau enda ngasaika penusah ba pengidup kitai. Anang agi kitai mensia sengapa indah anak raja deh nemu tusah taja pan utai ke deka ke iya bisi memagang. Nyadi chemegi tu tadi enda pia iya. Iya enda nyabak tang meh nyelai penampat iya nyadi tadi tuchum lebuh iya ada. Nya alai orang bukai orang mayuh enda nemu nama kebuah pengada chemegi tu tadi ti nyelai. Enda baka pengada nembiak bukai laban iya nadai memunyi lebuh ada. Bala indu ke nekan ngintu iya nya tadi ngintu lemuni tu nama tu uhh nekan lemuni deh. Lebuh sida iya ngada ka chemegi tu tadi ira unar ati sida iya meda anak iya tepansut. Tak nadai ka kala nyabak weh baka enda baka anak bukai ke ditekan sida ngelama tu. Iya. Nyadi udah anak nya tadi ada dia iya lalu dep bedung indai iya lemuni iya penyu mansang besai sebesai. Kira umur iya manggai tiga bulan dia sida lalu ngaga nama anak mit nya tadi. Nyau ari pemayuh nama ke dipilih sida dia sida lalu setuju enggau nama Chemegi. Nama Chemegi tu pilih ini iya ke benama Dayun. Ini iya Dayun maya Chemegi nya ada endang sigi udah tuai bendar. Belakang iya sigi nyu bungkuk. Tang taja pia mata iya agi lansik lalu iya tu tadi agi ulih ngayung diri mandi ke ai lalu agi mega dapat minching labu tauka megai genuk ku kitai. Nama da setuju magang meh bala ibu iya nyin tadi enggau sida bukai sida sebala bala aya iya ke nama chemegi nya tadi. Chemegi pen nyau mansang besai sebesai nyau manggai setaun nyau dua taun nyau tiga taun tang deh indai iya nya tadi lalu nadai beranak baru indai iya lalu siku iku chemegi nya aja. Bendar majan seduai lemuni tu deka nambah ka anak seduai iya. Tang lalu enda nyadi. Kin kitu meh tudah lemuni tu tadi ke berubat ngambi kediri ke beranak baru ku jaku lalu ga enda. Au diatu ga nyamai murih diatu neh bisi klinik menya ngasuh nuan ti nuan nya punas ku jaku bisi ga klinik endur nuan nya tau ngasuh ne tau beranak pia meh ku jaku nya nya tadi kumbai orang nya tadi uhh fertility klinik ne pia ku iya weh. Ya. Kati ku Petara bala semina meri tuah siku. Anak baka tu neh. Eh. Ti nitih ka ati abis nadai. Siku da ga. Pama meh. Pia ku seduai melaki bini bejaku kediri berandau nengali. Lebuh seduai ke kediri nya nemu nya dilangkau umai dini endur. Nya enti endo Chemegi nyata belaki diambi orang nama penyadi tuai ila. Nadai orang enggau tuai begulai. Sapa ke ngintu emparu tuai enti tuai nyu tuai ila nyu enda dapat gawa ila. Pia menyeko ko jaku tudah lemuni weh. Aja enda munyi. Enda nyaut seleka bukut enda malas seleka beras munyi ku ku jaku orang deh. Bini iya ke selalu kutap kutap bejaku kediri sehari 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 lebuh seduai duduk. Berandau kediri nyu munyi orang gila tudah lemuni tu tadi. Nama utai meribih ga gamal tudah tuai. Au. Nyadi ajan tu endang sigi iya baka iya kitai lelaki jarang tu mudah endar ga ngayan ka penusah ti diri empu ne pia. Nya alai baka nya meh seduai melaki bini tu tadi ajan seduai lemuni apai enggau indai chemegi ke ngenang penyinu enggau penusah ati ketegal ka semina beranak siku aja. Oh nyadi chemegi tu dah baka ke nemu diri endang nadai menyadi bukai agi iya nyadeh. Dia deh perangai iya bisi lain mimit. Iya selalu deka ngerengkun ke utai kediri. Ti kitai ngira enda ibuh pan ulah iya bansa nya. Ukai baka ke bisi menyadi bukai ngalah ke iya berebut enggau iya. Nyadi apai enggau indai iya sigi selalu ngalah kediri meda iya ke siku aja. Meda pendiau anak seduai bansa nya dia diajan seduai lemuni nyau balat agi ke tusah ati. Au. Uji enti tuai bisi anak bukai agi. Engka enda anu macam meri nya bansa nya. Pia ku tudah jan bejaku ngan bini iya. Lemuni enda nyaut. Mata iya ke pesap-pesap merening ke bukai lalu ai mata iya baka ke ka labuh ba penusah ti meh nya. Besai agi chemegi lain agi ka perangai iya. Iya tu bala deka nganta. Ka nganta ngias diri empu tambah ke gamal iya tu endang sigi bachik endar. Au. Nyadi ku jerita iya enggai ngena gari ke sengapa sengapa nya nya. Gari ke jarik iya ke udah lama nya tadi. Nya alai Lebuh iya baru berangkat dara, dia digama chemegi tu jauh nyulut bajik ari indu bukai ke sama serambau enggau iya ba rumah nya. Au nyau bajik beku jerita iya nya tadi wai memelan meh gama chemegi tu baka bulan ke sedan tampak mandang. Kuyu nyau pepelu baka telu manuk indu kepayang. Tubuh ga burak baka kupak upa pisang. Nyau bejalai manah lelingut mih baka ke kena tiup ribut ke bepuput nyerumba petang. Buk enggi indu dara chemegi ga panjai nyau merundai bauh ngela getang. Ti nyema chemegi tu anak raja berani. Sigi udah nya dumbung apai seduai indai iya macam megi nya ku jerita. Tang nya meh munyi ku kitai ne tadi laban ajan seduai lemuni tu nya bangat uras ngapa orang pia. Nya alai tak berengkah ari iya ke ngangkat kediri dara dia deh chemegi tu sigi enda ngetu degayap sida ke bujang kekadang amat te enda ngelaung malam. Apai seduai indai iya tadi ko jerita nya nentu tinduk deh. Selalu buntau laban sida ke bujang ngayap anak seduai nya tadi. Enda belanggang malam. Nya meh tusah kitai bisi anak dara bajik neh. Iya. Aaa udah nya tadi orang ke ngayap degayap sida ke bujang tang ga iya tu tau disebut kitai gerah mata undang ke megi tu tadi. Tauka lembut mumban ba tebing ai. Nya pemayuh orang ke ngayap ngagai iya nadai siku bujang. Ke ulih lama ngerandau iya datai ka uhh ngagai sebatang ruku ku jerita. Jauh ke ulih ngerebah ke iya. Nya deka ngasuh apai seduai indai iya tadi nyau bisi uhh lantang ati laban ne tiap iku lelaki iya ke ngayap nya tadi. Sigi nadai kala lama. Tang meh orang ke datai nya tadi penyalah iya nya taja enda lama tang meh enda ngetu ngetu. Uhh semadi chemegi tadi nyu angkat berapi pagi baru sida ke bujang nya enda datai agi ku jerita. Nyau meda iya nya tadi udah duduk dedugau mangkang dapur din. Pemeda anak iya balat endar degayap orang dia indai iya nya lalu bejaku enggau chemegi lebuh seduai ke kediri. Endo sekumbang nuan ke nyudah besai nyudah dara tu. Nuan balat endar ditutu dedapat ditapat ke orang ke nadai ke datai ngagai nuan. Nya meh semalam nyu datai ke bepuluh iku. Nyu enda ngetu-ngetu ku apai nuan da tadi nyu majak buntau ninga sida iya. Tambit apai deh pintu deketas sida iya ga tambit pintu kitai. Enda sida datai ari pintu. Niki ari sadau sida iya ngenatai kediri. Nya alai endo kenuai apai di. Nyu berunding anak ngai ngasuh nuan nya kelalu deka kacau orang bansa nya. Ujung ujung ila da kitai enda nemu orang ke datai. Kada nya bujang magang nya. Dini kitai nemu deh anak kai ngajah kerengkang ngechuk mata. Kada ne nyu apai orang nyu aki orang kini datai ila. Nya alai ku ne apai diminta nuan temutus ke runding nuan lalu ngentap ke pendiau diri. Pia ko indai iya lemuni bejaku enggau chemegi. Ninga jaku indai iya munyi nya tadi dia lama chemegi enda munyi. Penyu dengu dengu gamal iya. Nyau kepuas baru iya nya tadi nyaut indai iya Aku indai awak ke jaku ku pandak dinga dih dah. Aku berau ka belaki agi ka menua meniga taun tu ila. Pia ku Chemegi iya. Ninga saut Chemegi munyi nya dia adat kenyit indai iya. Tenyu sekut dia asai seput iya enti diperundut arung dada. Tenyu asai ke putus sedu dia enti enda nemu bejaku lalu tebelenga. Dudi jaku iya pansut dulu iya sesirut. Nyu pansut insak debai iya nyabak laban sinu sereta tusah ati ninga saut anak iya chemegi tadi. Dia anak reti ku penemu nuan te baka nya ne asi. Iga nuan te enda kasih kediri. Ke selalu dikachau orang enda ngetu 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 tiap tiap malam lalu ku nuai apai nuan ga nya majak tusah majak irau. Pia ku indai iya weh nyaut jaku chemegi nya tadi. Dia chemegi lalu nyaut indai iya baru. Nama utai ke dikirau seduai apai. Aku tu enda baka pisang mudah indai jampat bebuah mansut ke tangkai. Enda baka empasa aku indai ke dujak ke ba nanga belawai dujak ke pagi lemai lalu bebungai. Enda indai. Enda enti anak di chemegi tu. Anang irau seduai ahi apai. Agi rindu dara ku tu indai ngambi ke lama agi meda dunya maya tubuh berambau mansang. Agi belala biak aku tu indai ngambi ke lama agi meda senayak bulan mandang. Pia deka chemegi bejaku nyaut indai. Nih. Kati dah. Lemuni ngasuh anak iya belaki meda chemegi ke nyau enda ngetu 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 degayap orang tiap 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 malam. Tang chemegi ka. Bedau ku iya, bedau ka belaki. Agi ka menua tiga taun sigi empai deka belaki ku iya. Ya. Chemegi tu udah madah kediri iya bedau ka belaki. Ka penda iya ba tusun ke satu tu. Ngetu nangka tu ke kitai neh au bala mayuh. Lalu ba tusun kedua nya ila baka ni ke gaya kuyang cherita tu ke ujung agi. Okey. Terima kasih. Enti kitai ka betemu dudi hari ili dudi hari ba tusun ti kedua ninga ka cherita Chemegi. Okey mupuk aku. Bye bye.